We are back on another episode of Ikhwe Nation baba. We back like umqolo, like we never left baba. Namhlanje siniphathele another person. Bhuti wami bathi ngubani kanene? Hayi wena bhuti wami siyathanda ukuzazisa nje okufitshane bandazi nje ngomanyano. Mara bandaziyo ke ngento endiphethe ngesakhono. Ndibizwa ngoCruise ngoba ke Hayi ndiyakuva xa usithi bakwazi ngoba unguCruise. So which means hayi lona ngumdlali webhola abantu. Udumile ke icacile udumile. So wena bhuti wami yephi team uyidlalelayo ikwenze wakhuthazeka apha ebholeni? bhuti wami ndiba ndingazama ukunabisela inde le ndlela. Ya inde vele inhle. Akusukanga nje isakhono savele sawezulwini kuthiwa hard work beats talent. Ngalo mazwi ke ndaqala ke team engasekhoyo kuthiwa iDangerous Men. Okay. And ke pha ke sibe na bhuti wami sasibaningi and ba ndingathi kubalisela abangasekhoyo ngoku sebe kwi-Sundowns uninzi lwabo abanye kwi-team nge-team ezinkulu hayi encinci nje. And ke la team ke bona bhuti wami yazi ndini ngihamba nanava ana 5 6 oyiqala kwami. And ke apho kulapho sasifundiswa khona ngoba ibhola isindlela ezasinceda ngayo and lapho nakhuthazeka khona njengoba ngoku ndibambe kwiqela le-team kuthiwa yi-50-50 amasosha iphethwe nguTasper. Ngiyayibona la team kuthiwa yi-50-50 amasotsha. La team iyadlala ngikhe ndayibona phana ku-Astro Pixels. U-Astro Pixels naye unayo into yoyishuta la team leya ubonakalisa uba iyadlala. Wena ndinombuzo wokugqibe ndinombuzo apha ku-random questions zami wena bhuti wami yoba xa umtshana like ezixelele ngebhola umtshana ebona mhlawumbe ingathi kunzima apha hlala khona kwelikasi lakhe yabo kunzima ba axhumane nabantu abafana no-Astro yabo abanothi like bafikelele kwiimatches zabo babenzele into ezibonakalayo umcebisa ukuthi makenze njani? Hayi wena bhuti wami nje u-Astro yena yimngumi ndizathi njembe sithaqhela ukuzitsho naye xa ecacisa uba yintombi ethanda ibhola esiyasekasi and yena u-Astro uyakwazi uthetha naye umcele umbonise ndangasakhono sakho ba okanye umcele uba kuloo match ithila za kuyokubukela ndiyathemba uyakwazi uyofika pha ngoba yena intombi nomonde kwaye enothando for lo mdlalo. Yakuva hayi uthi ngumuntu onganangxaki nabantu othanda unceda nje abantu. Okay uyavakala wena mfethu. So ke ngoku sentsho ke ngoku wena ke ngoku like for abatshana ubacebisa like sentsho umtshana ofuna ungena ebholeni umcebisa uba makathini? Hayi inzima bhuti wami ndimcebisa uba umtshana hayi if uyifumene team makazimisele ebholeni kwaye akho nto yodlula uba azimisele ajime ngoba ngoku uba uyaqaphela sithi sizibona uba okay ngoku siyakwazi ukuyenza into ezithile sasikakwazi ungazenzi siye siqombe okay hayi gym ngoku sesiyinto esifana siyijonge nje singasayi ithi ke lona ibethe performance wehle uzibone nawe uba ya ayisenguwe ngoku yayi nguwe. Ngalo mazwi ke ngobhuti wami ndixelela uba ayobatshana if uyifumene team umtshana makazimisela azibethe inzipho zitshone i-team enze sure uba soze isokole khona kwaye wenza ngamigudu yonke uba ngaphumelela. Uyavakala uthi umuntu like into edingayo intoni consistency of into ayenzayo. So like wena ebholeni udlala iphi position? Hayi wena bhuti wami anofana ndikubekela mara ke ba ungandibeka apha phakathi ngakwenzela. Hayi mid attacking defensive hayi mnandi pha khona ungakhala ngayo. Uyavakala. So like yephi position like anythanda uwina ngayo pha ku-team yakho? Formation hayi siyadlala ngala 4-1-2-3 sibe ne-defenders yi-4 then sibe ne-defensive yakube attackers yi-2 then beziwinga nenhloko. So like yephi i-match elandelayo ngoku enoqomba ndingaya ndiyoyibukela ekuse? Wena bhuti wami anofana ichazela ngoba kaloku i-features iphuma ngolwesithathu. Zophuma ngolwesithathu i-feature. So hayi noba ndim lo phambili hayi namhlanje siyabonga ke from umanyano Gidimisani soccer player eziwayo ke yaseDanoni hayi